Oke, assalamualaikum sobat-sobat baper. Jadi kali ini kita akan melakukan sesi pemotretan. Jadi jangan sampai lupa sebelum lanjut ke aktivitas saya ini, jangan lupa untuk selalu support saya dengan cara subscribe, like, share, komen yang sebanyak-banyaknya bagi kalian yang belum, untuk terus mendukung saya agar saya lebih semangat melakukan konten-konten atau video-video terbaik dan terpopuler dan terhits. Jadi ini spesial edisi menjelang lebaran. Jadi ginilah, kalian udah tahu ya, tanpa saya sebutkan juga kalian pasti udah tahu apa yang saja yang akan saya lakukan nanti, karena saya akan melakukan pemotretan edisi baju lebaran untuk tahun 2019. Ini recommended banget teman-teman untuk membeli baju untuk lebaran, baik lebaran pertama, 2, 3. Jadi kalian bisa saya rekomendasikan untuk membeli baju seperti ini, karena ini bisa dibawa resmi, bisa juga dibawa untuk jalan-jalan ya. Jadi ya menurut saya ini recommended banget bagi teman-teman untuk melakukan mencari fashion yang style banget deh untuk kekinian 2019, untuk terutama anak-anak hits. Wow. Oke, kira-kira kali ini kita akan mengadakan sesi pemotretan. Inilah tempat lokasi di dalam studio Kalista. Jadi dia punya background terbaru untuk ya buat kita gaya-gaya lah kan. Anak hits kekinian tuh pasti nggak mau ketinggalan zaman. Oke guys, ayo japri terus, jangan sampai skip biar kalian tahu apa saja keseruan yang akan kita lakukan. Lagi bagi kalian, kalau ini adalah tempat studio yang sering kita pakai untuk pemotretan ataupun pembuatan video, dan ini background terbaru guys yang dipegang untuk background terbaru. Nanti kita akan pasang, kita akan coba background terbaru, bagaimana kita merasakan keindahan latar belakang kita. Wow.